alu hoda mang majo to amata nomor 2 di bata. Lungai dia hoda mang beto mata nomor 2 di bata. Nama ngaleho pahi paso, nama ngaleho tior nyari terlumubi ma di bagasan partikianon. Atong dapat ma alu homa tu na tua ni huta na adong di tonga ni huta. Gabe horas mulyate ma di damang ngadi bekobe alu nami suang songoni ma asam marmulin na gabe marmula horas atong pedamang ma godang mulai. Mamang nunga debek kobe godang mula-mula nami ang giat asirwani Tuhan asa marsopa hami tunaliak na dulu dapat terdang mama tu godang sopai. Mamang lungal di kowe godang soba nami nang mangaliak mahami perlu mobi hami bona hasuhutun asila gabe liak horas bay mamang godang liati telu hali mangaliat baru siap di tempat sian suhu perjolo cakamu perjolo
adi liak gabi liak horas atong ala di bagasat tikion di balagani lasni rohanami nama jalo paso perdonga saripeon anak do paromen nami siap bagas joron itu hatai anggiat sisa datai kami sisa doloan terlumu bima dipakai di bagasat tikion terlumu bima kami pinopar ni sireo joloan naeng madi rohanami na marmeme kami tu anak do paromen nami atong pajolo masawotik di anak do paromen laka dua laka songone dok lipat di tanah kaning ina mulai atema di Tuhan mulai atema nang dihita saluhuk nua songoni ma dihamona permusik nami naing marmeme mah itu anak do parumen nami atong bedamang ma godang marmeme gabe ma akup nina horas tarlumowi ma di hitana mardonga tubuh doa kapenaran raja nami raja ni donga tubuh anggiak ma asir rohani Tuhan ima dinang marmeme hita tu anak dok paromain dia kapapena monaya karaja nami saluhutna Tuhani mana mabaloso tu hita marsada-sada lam ditabai di hita saluhutna pasu-pasuna lam tu ditabai di hita sadani roha songonima suara siapa nasuhut mengalusi hita namar donga tubuh si manulang sirajoloan molihat emak dilala roha nang pula marsialu sapita ke asa tapasaha tuboruta jadi partikenon upasaha tami matu hamuna borunami
Jadi itu hamu hula-hula nam. Rodo hami nungai borumuna rison, ibe beremuna do sima tuani boru. Tung song nope paronami to, mang songo dia pianon, hola tangan marsob batu hamu mangarupun hula-hula nami. So tung manarita hamu akamang kababa. Pasu-pasu muneima pasahatamu to hami, anggia gabe nani ulah di tangan nami, asabui upenuhi hami. Akan aku bartu berada tu takamang. Jadi songo dia penuh latang amar soba si pasah ton nami. Tuhamu akan hula-hula nami. Balas marohani badamu, las rohani to dimuna. Song ni majo si pasah ton nami. Tuhamu hula-hula nami putima. Mola tema di boru nami, toho maho boru ho dihami. Totong dihadiri hogo kodok jojo nami. Marhite di padohami. Asimatong rahani Tuhan. Siang dia manong lem dia dabaya kapasu-pasuna. Boha. Tajalo ma musik una ama makatahon. Songoni ma dihamona bermusik nami. Takas subere kami di sopino perni sirajolani boru berena. Marsoba tu hami hula-hulana. Marhitei bae mamang godang sopai. Dari buri ma bae. Yo tukang goyang dona kabar ko.
na rombongan nasihat langkat. Saluhuna rombongan nasihat langkat. Alam ngarogoranya mamang buruta. Asa urur kita iso. Terlumuy dogat tubuh namin na hurapat tabi di son. Parsuara mahamu opung doli. Dihita naman dongat tubuh siya turi narong di huton. Asara pak masuk kita ro dongat tubutan na siya langkat. Dot boru bere do simatuan di boru. Sudah mahita na narong di ikada janon. Terkhusus tu hula-hula nami. Bagi kamu jo hula-hula nami. Hula-hula nami, tulang nami, bona tulang, bona nyari, tulang rorobot, hula-hula nama marangi. Dipudi bahamu raja nami, tomon nami do hamu, ibigi hamu 2 tahun. Dipudi bahamu hamu apa jolo masuk, tomon nami do hamu hula-hula nami. Gada ba, masalah jo hula-hula nami. Songone mas suara siapona suton. Warga Nenggolan. Jauh-jauh nami. Bere asal nama parna tapak meta di zon. Saudurak kita di Pogunia Lamano, Tima. Las masuk mahamonong mangihu tulang sinaga, tulang mangihu nami si Hoping, bona tulang nami Mananu, bona nyari si Tumora. Parna tapak kita di zon. Sahadina hupa bodoh, Tuhan sa na horong di hula-hula nami. Perjolo do kami masuk, tomo-tomo nami do kamu. Gabi ma. Awang baru. Gabe. Kasih kami, tomo kami. Dambu permusik nami Bama godang panemonu-moni.
Orang itulah.